Nɛr malä kɛ nhiam wëë kɛn a diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kä 27 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Banɛ riɛk ɛ daan ɛn wëë rɛy wec kä Fangak banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th mɛni. Tëëkɛ riɛk mi wëë rɛy wec kä Fangak, kä nɔmɔ lɛrɛ Kiir Mayardit banɛ jɛ liŋ kä jɛn lɛrɛ mɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri Nuer Online TV channel deri jɛ support. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk mi la yan no̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kä jɔw mi go̱o̱r liɛŋ. Kɛ jɔw mi ca lat ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ ji̱ Russia ti cop kɛ 300 cɛ kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Ŋäc kɔn agreement ëëdan ëë ci kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛ kumɛ Russia ɛn kumɛ South Sudan. So kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ information kiɛ tɛɛn ca lat kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kä jɛ lɛr mɛni. According to the information mi ca release kiɛ ca no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci Kiir Mayardit cɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö bɛ dhɔr Nuääri, New Fangak kɛnɛ Old Fangak ɛn ɣöö bɛ naath bɛ kɛ näk thi̱n. Ca lat ɣöö ci kɛn drone kiɛ rieth nhiali tin kɔn la jäl kɛ nhial ci kɛn kɛ rialikä ɛn ɣöö bi kɛn kɛ jak rɛy wec kä Fangak. Ba guäth tin kɔn tin te Nuääri tekɛ thi̱n ba ko̱o̱k go̱rɛ kɛn. Nɛmɛni ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ciɛ riɛk mi tɔt. Kɛ jɔw ɛn ca lat, lat kɛ jɛ ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ engineer ti cuɔp kɛ 300 cɛ kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä Juba. Alo kɛn ɛn tämɛ wa tha̱a̱ŋdiɛn ca kɛ naŋ kä Upper Nile kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ, bi kɛn ɣöö guic ɛn wi̱ni mi. Duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛ lat kɛ jɛn ɛni. Ala drone kiɛ rieth nhiali wa ca kɛ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn guäth tin kɔn tin te gaat Nuääri tekɛ thi̱n bi kɛn kɛ ɣöö go̱r. Mi ci kɛn kɛ go̱r ɛn wɛn ɛmɔ bi kɛn mec ti di̱t bi kɛn kɛ cua jek thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Russia kɛ nɛy ti bɛc bɛc, cɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö tekɛ ko̱r kɛ wec cɔal kɛ Ukraine. Riɛk jɛn ɛni mɛn go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuääri. Kiir Mayardit ciɛ gua̱n malä. Mëëdan canɛ ji̱ liŋ ɛn ɣöö cɛ wä kä Russia kɛ ɣöö bi kɛn wä te agreement kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n a dee kɛn oil kiɛ petroleum a dee kɛn bi thiec kɛ jɛ. Ala dee kɛn ma thur kɔn in la ja̱th la ja̱th thiec kɛ jɛ dee kɛn rialikä lo̱c ci kɛn ja̱th ci kɛn ɛ ko̱k nɛy tin kɔn ti la ji̱ Russia. Banɛ mɛ ɛ wa duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Riwdan ti ŋuan tëëkɛ ŋäc kä ɣöö Doctor Riek Machar tëë luac yiɛnɛ. Kä duɔ̱ɔ̱pdan tëë luac yiɛnɛ jɛ ɛŋu? Doctor Riek Machar tëë luac yiɛnɛ kɛ ɣöö ba dee ni kɛ diaal in kɔn tin tekɛ jɛ, tin te dɔɔr kiɛ nɛy diaal kɔn tin te dhɔr Nuääri ba kä go̱r ni ɣöö ba guäthkiɛn ba kä ŋa̱c. So ti diaal a ti lät Kiir Mayardit kɛ ala system mi mɔ bɛ guäth tin ti ji̱ SPLA-IO thi̱n bɛ kɛ go̱r kɛ drone. A jɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Ala drone tin kɔn use kɛ advanced drone, kɛ military equipment ti la jakä ni kɛ nhial bi kɛn guäth diaal kɔn tin te rɛy dhuaar bi kɛn kɛ guic guäth tin te naath thi̱n. Amäni ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ näk di kiɛ dee kɛn kɛ bo̱k di kɛ mec ti di̱t tin kɔn ŋäc kɔn. Kɔn ɛmɛ ci jɛn cäŋ nhiam kä Kiir Mayardit ni ɣöö bɛ ti ci rɔ ti bɛ kɛ la̱t. Banɛ mɛ ɛ very concerning mi go̱o̱r ɔ dee Nuäär dee kɛn tekɛ ŋäc kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Base ni tin kɔn tin ti Doctor Machar thi̱n a wa ba guäthkiɛn diaal ba kɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Ɛ nyɔk bä mɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r kɛn ni ɣöö bi kɛn guäth diaal tin kɔn tin ti jiɛc ɛn bo̱r thi̱n kiɛ Nuäär White Army kɛ jɔwdan ca lat ɛ wa ka thi̱n go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn guäth tɔ̱ bi kɛn kɛ ŋa̱c. But main important issue jɛn ɛnɛ wa go̱o̱r kɛn guäth tin kɔn tin ti kumɛ SPLA-IO tëë thi̱n. So mi go̱o̱r ɔ dee kɔn diaal dee kɔn tekɛ ŋa̱c kä tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Kumɛ SPLA-IO ala lɔcdiɛn cɛ tekɛ ko̱r ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Nɛy tin kɔn tin gaŋ kɛ kumɛ SPLA-IO go̱o̱r kɛn ɣöö dee Kiir Mayardit derɛ loc ni Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö kɛn ni jɛn the only way out. Kɛ ɣöö dee mal derɛ ben, dee peace derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn te mal a kumɛ SPLA-IO cɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ te ko̱r kiɛ dee kɛn ko̱r tɛr kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö la gaŋ kärɔ̱diɛn mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ci ɣöö kɛn ba mi näŋ kɛ lɔrä baaŋ ɛn ɣöö ciɛ jɛn. Ɣöö kɛn la kɛn mi bëë la kɛn a ŋäc. Yɔ bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kä la kɛn kumɛ Kiir Mayardit la kɛn a joc. Min lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛ lo̱ŋ mɛn go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn a ŋa̱c. Kiir Mayardit kɛ dualɛ kɛ Doctor Riek Machar ciɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ mi gua̱a̱ mi dee tuɔɔk kɛ Doctor Riek Machar. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ la juɔ̱ɔ̱r la ka kɔkɛ cɛ ji̱ Uganda cɛ kɛ kɔk. Rieth nhial tin kɔn nɛn kɔn kɛ Nɛ kɛn kɔn. Bok kɛ na kä Fangak. So kɛ rɛy nhial ti kɔk ni kɛ. La kula muc ni gɛɛrkiɛn kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk kä kɛ ba yio̱w ba kɛ dhil go̱r nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ business kä ji̱ Uganda ɛn ɣöö bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ demand kä nɛy tin kɔn in luäk kɛn kɛ. Lɛt kɛn ɛ kä wec cɔal kɛ mɛ Congo. Kä ji̱ Congo la muɔckɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ tin cɔal kɛ M23 rebel. So ti ti kɛ ti la̱a̱t kärɔ̱diɛn ɛ Kiir Mayardit. Jɔk ku kɔn go̱r ɣöö liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö Kiir ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Go̱r ɛ jɛn ɣöö derɛ Nuäär diaal derɛ kɛ joc cɛ ri mɛn cɛ tuɔk already. Ala ji̱ Fangak kɛ ɣöö cikɛ buɔ̱m kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛ jɛn ɣöö derɛ kɛ däk. Cäŋ ni mɛn cɛ gaat ti ŋuan cɛ kɛ däk. Cɛ naath cɛ kɛ näk kä cɛ duël ti ŋuan cɛ kɛ waŋ. A wa locdɛ cɛ ro̱ŋ. Guic jɛn ɣöö nɛy ti ti kɛ nɛy ti ba Dak Riek Machar ba jɛ support. Riɛk Kiir Mayardit ɛ di̱i̱t mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Mɛn diɛɛrɛ kɛ jɛ ɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ support. Jɛn da̱a̱n te thi̱n. Ɛ dualɛ kɛ Dak Riek Machar ɛ jɛn no̱o̱ŋɛ ti diaal ɛ ti go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ country bɛ jɛ luɔc kä civil war. Ɛ jɛn ɛ ca jɛ kulɛ jiök ɛ international community ɛn ɣöö ji̱n cu mi ce̱tkɛ nɛmɛ cu jɛ lät. Duundɛ ɣöö Kiir cɛ liŋ, Kiir cɛ nhɔk. Ɛn ɣöö jiök jɛn ɣöö ji̱n cu country cu jɛ jak ɣöö bɛ luc ko̱r ce̱t mëëdan ci tuɔɔk ki 2013. Cɛ go̱r. Right now jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ kɔkɛ mec ti di̱t kä ji̱ Russia tëëkɛ agreement ti lätdɛ go̱rɛ jɛn ɣöö i̱ bɛ jɛ duam i̱ tëëkɛ pipeline ni ti ba rialikä. But ci jɛn ɣöö jɛn kɛ jɔw nan ca lat kiɛ tɛn ca lat leaked information mɛn ca nööŋ ca lat ɣöö ci dec ni Russia ti cop kä ko̱r in da̱ŋ diɔ̱k cikɛ cop kä Juba. Alo a wa kɛn ɛ kɛn ti kɔn tin ba guäth diaal kɔn tin ti jɛ SPLA-IO ti kä thi̱n, guäth diaal kɔn tin ti Nuäär ti kä thi̱n la jiɛc ɛn bo̱r bi kɛn guäth diaal a tɔ̱ bi kɛn kɛ guic kä Greater Upper Nile ɛ wänɛ kä Jɔŋlei. Nɛmɛ ɛ coordinated mi go̱r kɛn ɣöö ba carried out kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kɛ jɛn ruël wäkä tɔ̱dɛni wa go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kɛn kɛ dhil guic. Nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa, nɛmɛni ɛ deliberate way kä ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. Dɛr kulɛ wä kä Nuäär diaal ɛn ɣöö jiök kɛ yɛn ɣöö ɛ wi̱cdun a te cuŋ kä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö Kiir Mayardit ɛn tämɛ mi lätdɛ mɛ. Ji̱ Russia ca nöŋ ti kä Juba cikɛ nɛy ti ben lɔrä baaŋ. Bi kɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk ce̱tkɛ mɛn guic Kiir ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ kɛn all the territory tin te kä South Sudan ba kɛ yi̱k secure kɛn diaal kɛ jɔwdan i̱ cɛ lat. Ɛn tɛm mɛn tuɔɔk kä Buri Biey mi ruac kɔnɛ Buri Biey kä Nasir. Wa ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö thilɛ bo̱o̱n ti bi jal. Lo tɛmɛ cäŋ ci bo̱o̱t cɛ jal la mi tëë bo̱o̱t mi jiɛn. Wëë ka Akobo. Bo̱o̱t ɛmɔ ba bɛ kɔn kui̱ yiër kä Buri Biey gua̱th ɛnan tëë SSPDF thi̱n la South Sudan People Defense Force. Mi ci kɛn ɛ ɣöö guic ɛn ɣöö thil riɛk mi ti thi̱n bi kɛn kulɛ pal wee. Ɛŋu no̱o̱ŋ nɛmɛ? Nyoth jɛn ɣöö ci kɛn Nasir ci kɛn control kɛn ja̱a̱ŋ. Duundɛ ɣöö ci kɛn bi control for very long time. Ŋäc kɔn ɛ kä kɔn kɔn cual in wärɛ ɛ cäŋ mi bec bec bala kɔn a go̱r ni ban rɔa rialikä. Bi kɔn buɔ̱m kä tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Ɛ jɔw kuën yɛmɛ ɛ mi ca nöŋ kiɛ tɛ̈mɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ ɛn ɣöö ca dec ni ti cop ko̱r yɛn da̱ŋ diɔ̱k kɛ mercenary nyiŋ ji̱ Russia ca nöŋ South Sudan. Latkɛ jɛn ɣöö yɛ kui̱ petroleum kä mɛn latkɛ ɛlɔ̱ŋ. Wa kɛn jäl kɛn kɛ drone. Drone tɔ̱tɔ̱ kɛ drone nyiŋ decni. Kɛn drone decni tɔ̱tɔ̱ ɣöö bi kɛn guäth in kɔn tin te na tekɛ thi̱n bi kɛn kɛ guic so bi kɛn na cua wä näk thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö drone kiɛn kɛ ti ca moc kɛ mɛc ci kɛn jäl lɔr baŋ. La kɛn ɛ lät cikɛ ri̱n nhial, but in fact kɛ bɛc kɛ luŋ kɛ ti bɛc bɛc. So ɛni canɛ pal ko thilɛ riŋ bi tuɔk kä nɛ kɔn ɛ jɔw mɛ ɛ jɛ nana go̱o̱rɛ dee nyuakɛ kɔn kɛl. Ji̱ ram mi ji̱ di̱t kucɛ nyuak nɛ ri kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal ban lɛ ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn. Bye bye.